Obat batuk cap ibu dan anak redakan batuk alami untuk keluarga. Formulasi herbal lengkap bantu atasi batuk kering maupun berdahak, melegakan tenggorokan, dan mengencarkan dahak. Perpaduan madu dan jaha memberi sensasi hangat sejuk yang nyaman sekaligus mendukung kesehatan paru-paru. Aman untuk anak di atas 3 dan dewasa. Solusi alami agar napas lega dan aktivitas kembali nyaman. Jangan lupa untuk check out ya guys di keranjang bawah.